Si, di berdat, dia 8 lo bai tin un aktividat spesífikamente pa hende hòmber, tambe un charla, kaminda ami ku Glenn e ora ei lo bai guia esaki, anto nos lo papia tokante diferente tópiko ku ta regará e ora hende hòmber, e parti emoshon, kon pa rekonosé bo emoshon, kon pa komprondé ta kiko e emoshon ke bisa bo, kon pa ekspresá kiko bo ta sintiendo na e momento, anto tambe kon pa regulá bo emoshon. Nos ta mira hopi bia ku den nos kultura ta wòrdu algu ta wòrdu verwagt di hende hòmber. Por ehèmpel, hende hòmber mester ta fuerte, hende hòmber no mag yora, kosnan asina. Esaki por pone ku hende hòmbernan e ora na un sierto momento por nan por keda stanká ku pa ku nan emoshon pa nan parti interno. Anto ya, e stanká ku bo ta aki bo por deal kuné na diferente manera. Tin manera destruktivo pa deal kuné, pero tambe tin manera konstruktivo. Anto durante e charla aki nos ke bai wak kiko ta e maneranan konstruktivo kaminda nos hende hòmbernan por deal ku nan emoshonnan i pa asina nan ta mas den balansa en general.